Soy Jesús, esto es Gstack Linux y bueno, voy a hacer la revisión de una revisión que ya existía en el canal original, pero que me gusta a mí mucho en lo personal y bueno, no sé qué tantas vistas vaya a tener, pero lo hago por lo que ya dije, me gusta a mí mucho en lo personal. Y ese es Ubuntu con el escritorio Budgie. A diferencia de Solus, el layout que se le da al escritorio Budgie es mucho más parecido al de Elementary OS o macOS. Y esa es la razón por la que me gusta bastante. Tiene, a pesar de estas similitudes, tiene pues su propia personalidad, digamos. Tenemos entonces que configurar la parte del idioma que vamos a utilizar para hacer uso del sistema operativo. Acá esto va a tardar porque es pesado. Vamos a escribir con el teclado latinoamericano. Así que le damos siguiente. Esto nos va a permitir poder utilizar la querida ñ. Por ahora no voy a querer conectarme realmente. Simplemente vamos a revisar lo que esté por ahí. Existe una actualización disponible para el instalador. Dice, actualice la última versión para mejorar la fiabilidad de funciones. Puedes actualizarla si quieres, ya que está usando la 24.04 y no es la última de la última. Sin embargo, sí te va a dar mucha estabilidad. Aquí quiero pensar que, por ejemplo, esto que está aquí, que parece un dock, en realidad es un panel. Y bueno, ahorita vamos a entrar en eso. Porque aquí tenemos varias cosas. Ok, vamos a cerrarlo. Y listo. Puedes ver que aquí está el, nuestro escritorio. Y como te digo, parece que esto es más un panel que otra cosa. Porque no parece tener la interactividad de un dock. Pero aún así queda muy bien. Por la parte superior podemos ver que tenemos un panel similar a lo que sucede en Genome o en el mismo Phantom, como ya te decía antes. Acá tenemos un botón tipo de inicio donde nos va a desplegar un menú similar a lo que sucede con Elementary OS o el mismo escritorio Cinnamon cuando le ponemos el Cinnamon. En este caso tenemos varias opciones. Estos son digamos, las aplicaciones generales. Budgie Welcome, Budgie Script Shop, el Firefox, el gestor de archivos. La verdad es que yo siempre lo he sentido muy bien organizado. Te ofrece varios tipos de vistas. Eh, tenemos aquí más categorías, como para no estar buscando como jíbaros. Pues lo separa por diferentes categorías. Eh, bueno, para no estar buscando así a lo loco, diríamos por acá. Eh, listo. Aquí tenemos la pantalla de bienvenida. Y acá vamos a ver el Budgie Control Center. Esto que sería el equivalente pues al panel de control en Windows o al System Settings en Linux Mint. Aquí podemos modificar cuestiones de la red. Acá sería la típica ventana que nos aparece en Genome, pero aquí nos aparece pues creo yo un poco más intuitiva. Son pocos los wallpapers, pero todos son muy disruptivos, como les gusta decir ahora. Varias alternativas. Aquí esta es una alternativa un poco menos en el rango este de que solo se vean figuras abstractas. Aplicaciones, lo mismo, más opciones para modificar.
eh, tipo el color, otras cuestiones así. Acá tenemos Braces, que sería este widget que nos lleva a diferentes directorios, mismo que ya te he enseñado cómo activarlo antes. Notificaciones, que serían para actualizaciones de snaps y otras cosas, pero básicamente son notificaciones sobre actualizaciones y cosas de ese tipo. Una aplicación de notas, y lo típico, el apagado, el control de volumen. Aquí solo tengo la duda si realmente estaba así, si viene LibreOffice, pero cuando le di Office acá por categoría, no me lo mostró. Aquí está ya. A veces como que tarda en pintar. Pero en cualquier caso, como te decía previamente, es relativamente sencillo pues encontrar algo porque viene muy bien categorizado. Ya sé que selecciones esta opción de vista por categoría y si no, venda esta otra opción de vista de grid, que como te digo es la que digamos hereda del Cine Menú o del mismo Elementary Oso. Vamos a buscar la consola o la terminal. De hecho es un XFC Terminal, lo que me llama la atención. Pero vamos a usar. Aquí también viene muy especificado cada acción. Open a new tab, open a new window terminal, copiar, pegar, buscar. Es decir, es muy intuitivo. Vamos a buscar entonces si existe FastFetch aquí. Si no existe, lo vamos a instalar. No existe. Entonces sudo apt install FastFetch. Aquí nos dice qué es lo que va a hacer. Va a actualizar 0, va a instalar 2 y va a remover 0. Que está listo. Sudo. Bueno, ahí me desesperé un poco. No hagan eso. Simplemente esperen a que termine de hacer la lectura de las bases de datos del repositorio y se los va a instalar. Igual podemos hacer lo mismo con sudo apt install htop. Y bueno, ya había un htop, por eso ya no me hace nada. Aquí supongo que podemos verlo. Estamos viendo que usa 1.33 de los 3.5. Una buena cantidad considerando que es un escritorio Budgie. Y vamos a ver el FastFetch que habíamos instalado previamente. Aquí podemos ver que estamos usando el escritorio Budgie, que tenemos el tema Polizo Dark, Pocillo Dark, los iconos los Pocillo, que realmente son como los Tela, el cursor DMZ White, la terminal XFC4 Terminal, entre otros datos. Vamos entonces a hacer una última adecuación. Te decía que este no me suena como que sea realmente un dock, entonces a mí me gusta más el blank, creo que se entiende mejor, pero es un gusto personal. Aquí simplemente lo vamos a instalar. Sudo apt install blank y listo. Vamos a buscarlo ya dentro de las categorías. Aquí está. Y puedes ver que este destaca mucho más que el panel en sí mismo. Vamos a ver qué es las preferencias para moverlo de lugar. Vamos al lado derecho. Aquí simplemente quitamos esto. Vamos a darle cross window. Aquí, como te digo, este es un panel más que otra cosa. Tiene acceso a varios sitios, pero ahí está.
La ventaja del Prank es que nosotros podemos cambiar algunas preferencias, como puede ser aquí en Preferences, la apariencia por defecto. Vamos a hacer que sea transparente, o podemos hacer que sea mate, o podemos hacer que sea GTK. Y también podemos instalarle temas, pero eso ya te lo he mostrado antes. Siguiendo un poco con las preferencias, damos control más clic y podemos agregar algunos docklets, podemos agregar aplicaciones, podemos agregarle un reloj, podemos agregarle la papelera. Con esto ya tenemos un entorno que está más a nuestro gusto, aunque no era para nada malo. De hecho es bastante intuitivo, según yo veo. Pues aquí ya queda más personalizado. Y puedes seguir usando este panel o puedes quitarlo, lo que mejor te convenga. Acá otra cosa que no he hecho es que también puedo dejar el gestor de archivos, igualmente preferencias, o también control más que keep in dark, y queda ahí. Entonces tiene Firefox como navegador, tiene LibreOffice instalado, y el escritorio, pues si tienes una Mac o has tenido una Mac, te va a venir bien, se siente familiar. Si no la has tenido y has utilizado Elementary o has visto uno de los videos donde te enseño cómo instalar el Cinnamon y todo esto, pues igual te vas a sentir a gusto, porque ya tiene mucha familiaridad de este layout para ti. Si has usado Ubuntu, por ejemplo, también, por supuesto, el Ubuntu con Genome tradicional, también te puedes sentir muy a gusto. La verdad sí recomendaría que, por ejemplo, lo usaras en un equipo de 4 GB de RAM mínimo, porque si no, no te va a dar este desempeño que estás viendo aquí. Fuera de eso, me parece que es otra de esas buenas opciones para iniciar en el mundillo de Linux sin la necesidad de sentirse abrumado por saber muchos comandos. Yo soy Jesús, esto es Gistec Linux y nos vemos en el próximo video.